Kampaña eleisaun prezidensiál husi kandidatu Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027, Jenerál Lere Anan Timur, ba parte Lorosa'e remata iha munisípiu Lautém, sábadu loron 5 fulan Marsu tinan 2022. Foin kampaña ne'ebé hahú husi munisípiu Manatuto, Viqueque, Baucau, kandidatu independente Jenerál Lere Anan Timur hakat ba rai husar fatin rai Lautém, molok kontinua ba Illa Ataúro. Maske loron manas hatudu kosar ween, maibé Lautém oan sira husi postu Tutuala, Com, Iliomar, Luro, Loré no Lospalos haksolok no firme nafatin hodi rona lia polítika husi Jenerál Lere Anan Timur ne'ebé sira foti nu'udar manu-aman Ponta Leste. Kandidatu independente Jenerál Lere Anan Timur hateten, Xanana Gusmão úniku no diferente entre sira seluk. Ha'u hasoru ha'u-nia maun, la'ós tanba CNRT, ha'u hadomi nia. Tanba nia idade mós la daudaun. Dala ruma tanba kaprixu, halo ema balu nia, nia tenke sakrifika an. Nia podia tuur mate, sai aman ba nasaun. Sai aman ba nasaun. Ohin loron, balu dehan hanesan ne'e, Xanana ne'e ita hanesan de'it. Balu dehan, até ami veteranus balu mós dehan, Xanana ne'e ami hanesan de'it, tanba nia iha partidu. Ha'u de'it mak dehan, ita la hanesan. Sé maka aman, aman ona, aman labele sai fali oan. Aleinde ne'e nia dehan, haree katak ema kiak, krekas, maran, ruin no kuli de'it durante tinan 24 nia laran, la merese pensaun vitalísia ida ne'ebé deputadu sira merese iha Parlamentu Nasionál. Halo lei ba sira ne'ebé ke tuur iha Parlamentu, ne'ebé la halo lei ba ema seluk. Tanba saida maka la halo lei ba ema seluk? Haree katak ema kiak, ema krekas maran, ruin ho kuli de'it durante tinan 24 nia laran, la merese pensaun vitalísia ida ne'ebé ke deputadu sira merese iha Parlamentu bainhira kumpre tinan 5 de'it. Tinan 5 de'it. Tanba ne'e mak hatete, imi halo lei ba imi-nia an, maibé la halo lei ba ema seluk. I veteranu sira maka terus nafatin. Ha'u nu'udar Komandante Forsas Armadas, ha'u la iha kbiit atu toma desizaun, atu haree oinsá veteranu sira-nia situasaun. Mas buat ki'ikoan-ki'ikoan ne'ebé ohin loron veteranu sira hetan, tanba mós ha'u-nia presaun. Tanba mós ha'u-nia presaun. Maibé problema seidauk haree hotu. Mas kuandu ha'u ba Prezidente da Repúblika, ha'u iha kompeténsia tomak atu toma desizaun i atu ezije ba órgaun sira ne'ebé ke toma konta veteranu sira-nian, para ita moris iha justisa. Nune'e, Lere husu ba veteranu sira hodi rona sira ne'ebé uluk komanda sira durante tinan 24 iha ai-laran, atu loron ida monu karik monu hamutuk, terus no haksolok hamutuk iha raan no isin. Husi munisípiu Lautém, Adaza Vieira hato'o reportajen.